Hiba bekhyah nengdang Tsingrangba khyang anengse jüre. Ihsa missionary Mister S Tsali, kheh ade Nagaon la nguchi yarong, abi te shirütanü yukhya khürü lümlong changdanung bekhyah tsü müwajüba nengdang Tsingrangba khyang anengse jüre. Missionary ba bekhyah nengdang Tsingrangba khyang anengse jünü, nü yo lümcho hiba field tsü khüta tsi yarong, hütsü yukhya khürü nü te tsingdhingnung nünü bekhyah jücho nengdang künyangre. Tsingrangba-nü müwajüng. Ade nü hiba field la roba tsü chakangnü kang münga chungnung ihnü mütsa mekang. Hütsüeko ade tiza tashila hiba mission field la khüta azikeh tsi yaro akhi kyalangnü nünü changnü yonung mütsao. Künyangre, ihsa USBLA Mission Secretary ko yola todarü ihsa driver. Hiba limütüm la ihsa ashimükhonü longdisenü müthehchoko. Atai jesa künyang ro la Tsingrangba 2020 March 1 la appointment thsachoko, tanye COVID khunü kang khüdu la müroche, ta 2021 kangdinü ro join thsacho, ade tashila thanang müko müro münyi phe tusü müchi, akünyang diu ta tsü khüdu lile. Anyüla roko ya zero step la batarang ko majority te atong la changda thenye, hiri majority tsü tathong thsanü liba. Tathong thsanü yutsiba nyitsarüti thsachonü atongbi lümthong la ro mütikehko tanye Tsingrangba rü müi khunü ya ade tashila lithro asang thenyenung nyümkehjücho Assam Baptist Convention nü. Hütsüla church administration nguchinung nyümkehjücho hakam rocho arühnü khutsiba nyümongti te tsünü la te la pa thsa khüdu zikeh niko. Hi nengdang Tsingrangba khyang anengse jüre. Anyüla hiba limütüm la mütarang roba Tsingrangba rü yo amüi ko tuba thsa khitsu yo khütang müthong müphinü hitai hitai bacho. Alimih kinyebo ma ya yuzinü külüp ronye ade tashila ro thakinü nü ba tala ade tashila müro tikeh. Hi nengdang Tsingrangba khyang anengse jünü ikinü yale ta adesü lümchungba ta adesü khüta thsabanung ta thaptaba te. Acha. Künyangko. Acha. Kang münga tashi tikeh rode missionary akang la akhyangba diu mükang challenge tsü nü nengdang tu thsachode de lang khürü changnü yokong künyang. Ya, akhabi yochoroi tu lümthin müliba zero point khala roko tanye roko hiri diyo la monü bate tu tsü tsataba hi tsü tsata leong ko thingcheba tsü tu tsü arüh yo lili akang la ya lire tsü lire taba khüdu e. Anyüla hiri hakamnung tsü kuthsi lang mahkhang lang anü chiya anyüting kiba tu tsünü nguchinungba mahle hiri yola amüchung khüti Tsingrangba rü yo anü chiya thaya ya nguchicho jingting tsünü mii mütareba. Ya roko kyangko aya apo khidong ya apo nyümong khula ayang mürangrü tsü aho mürangrü tsü thali tesü arüh hila tu tsinung kang. Ahakamrü tsü thali. Ainü khüdu thingchehba e. Kang hiri hakamnung nengdang tsü ade aronung yo bekhyah la kure nang na. Müling tsü tsü mahpü ya ta partner külüpsohpü aronung nguchiba khang khümla la nguchinung thai. Müling tsü tsü sü mühachi müta taba ainü khüdu thingchehko. Hütsü ya ihsa shirta te thaptanung ko lümya khütanya ro kimowa shirta tsü ihnü khüdu thingchehba tsü. Ko ihsa yo nguchi ade la chünye hitari yo nguchi la khüdu la wünung tsü arüh yo yulu thsabanü yuzeng khüdu kyarang pachaba la tsü ala sü mütsareba. Ta khüdu nying lile. Ta nang thsa mütsa khang la ade ihsa lümchung khüdu thsaba tsü. Hiroh-i ahila Tsingrang liba tsü tsale mahpüla ihsa inung nguchinung renanü khodesü yutsirü müliba mütam la nguchiba tu tsü arüh nengdang mahkhang la ihsa mono noroba yola khüdu linung. Tuecho kang ahiri hiri yola tsü asirü ronung tsü ahiri hiri yo saying thing khü trahthong tharüba. Asi ronung tsü mii taba khüdu li. Kang ahiri hiri ku tsünü yu lasih thsamülanü roba. Nyitsarüti tsü arüh yola mülisohnyü. Arüh mürüba. Arüh yutsila arüh mürü cho changlang tsünü mati mükepekinü yoba tsü atsüko yonye khüduba arüh ku tsü arühnü arüh yola nyüsi hiro müyutsiriro lakehnungba tsü hakirü ru khüdu tsü arüh khyang yanglih müchanyarüba. Arüh ro ko ihrü jingdang iche amünungba arüh yo tu tsü la yarüba. Ta khüdu achangchiba la ihnü khuchedende hiri ku hakamnung tsü mülinü la mütsa. Ko khisa athale thale mübüla. Ihsa yo thsaba ta khakyole mübüla. Müchila mütsa. Khi tsü mii. Acha. Ade yutsirüti tsünü nü te yucho kyo ya. Yutsiko anengdang yutsiba kunü nührü dikehrüti tsü chongcha yale. Atsüko ade arüh sü ihsa roh-i yutsire ko yore. Ta arüh müpaba ko kuthsi müpa, mahkhang la akang müpa. Arüh anyicheh khütaro. Ade arüh yo kuthsi müpaba la. Arühnü müpanung tsü nyicheh ku, ro ku tsingyuba tsü nyicheh le, tanye iteba tsü sir. Nünü yoba tsü ihrünü nyichehre ko amüpa chate tsü mahkhang lithro yo thsata thsarü la thsisa thsa yangla ihrü chate tsü ihrü tsü müyang tsü püli nung thsato le. Ihrü tsü müchong kati singwa lu la nyümong la hajara wüba tsü tue ko tsü mii müwü khang müngu ru bai. Ko kukhi la khüdu tu wünung mah la thanye sü linye khüdu sü lire nye kukhi la achicho khüdu tsü tu wünung mah la apa tsü extra wü münung tsü chance mah. Acha, kukhi la khüdu tu. Khüdu tu. Khüdu achicho, khüdu tu. Achicho tsü tu. Arüh yo VG yo post chicho ru. Ko tsü ala tsü la münung. Ko tsü apa lang hi hajara wünung tsü anarü mühle. Tsütai, ade tsü lithro yo amüpa la tsü mii nü effect thsaba tsü. Nyüu la thüre shulüm tsü, oi ya, yo chichi yo ya de tsü. Ihsa de asha mürang nü nü. Chon la, tsikatu, tse nyüu ya, tsakang tsü te. Ta akucho de la, ihnü iro te arüh yo jingdang ko iro ko khanglang kang münga khüta la arüh te chota roba aichi la dang la te la tu müthsa ro le. Te la hapta la hajar müji ji münga nga ro le mah. Kang papa te la chono nyitsa ro asang la dang tu müro cho ba. Müro cho. Ta te la ta ihnü receipt book kalap choko. Ani che che. Kang la receipt book through hütsüba khu tsünü te la, chi sta te tsünü te la, ronung thsa kang. Acha. Kang arüh te yoba ta nührü neng charo janung. Ta kang la ki nührü neng ta nührü jang kang chinung. Ta te nührü yo record ba ta nührü chacho müchacho hila ronung e ta ba ta arüh te yoko. Acha, kang, yukhya khüdu ade hiba fee la tsünü tsü lithro asang nye yale. Lithro asang la tsü ade tiza ta shi la. Lithro tsü lichung le. Mahkhang dikehrüti sü lichung le ta ade ta shi la nünü te yocho kyo la aching müthsaba. Atung lile. Atsüko atung te ade hila hila münguchi kang mütsa aba langkhürü mülio. Ade o bo nguchinung nünü ya. Anguchinung atung le nung ta. Atung lile. Atung yola hila münguchi kang mütsa ko lümba. Yo choroi ya. Arüh sanya arüh choti ta mühle. Acha. Adesü. Kona last Sunday la tu ihsa Diphupar lithro karo ko. Ko ihsa nührü ta chota ko ta ko na ite chota ko, okay. Ta ko arüh karo ta kino ma kitsa kitsa. Anye bai chun cho chonu changpa khang na kintu. Diki chanu. Ta ko hajar anye bu tsimanga chanu. Chowkidar khang tsimanga. Ta ko na kuthia tuli la ta, hita Sokombahi Baptist Church ta e. Sokombahi, acha. Tala ta pastor yo, khang na chowkidar yo, yor ta hajar asang. Khang na Kothiatoli la ta chowkidar yo tsimanga. Asang ko tsimanga ta arühnü next month bi ta nü. Yeah. End of this month. Tsüla arühnü chochiba chanung la ta. Ro dangkhidangnang kyo bu te bu tsi ko. Okay. Hütsü, oi ya ta, hütsü du sü, hütsü chire kang. Tunüo long khüdu la arüh te ta sü cho. Hita tha arüh te mükam nguchinü bu yonungba. Tanye arüh te ani. I sanyare, mahkhang i tsüba, tsüba, ani tsüba khyako, ta se bi ko, arüh tsüba. Ta kimowa, ihsa Diphupar Baptist Lithro kumo, arühnü, tsüba yo, khüdu ko nung thsacho, khyang nung nü. Te khunang nü tu müthanung mah-o, ta ba ta khüdu lümyale. Anyingcho lithro anyüla tsü arüh lithro nü kya kya la arüh sü namsam tu sü müyale. Ta Kothiatoli la tsü chowkidar yo chotsi tsü tsimanga lamsam kang la khüpi chanungba. Tsü te. Ta te tsü shibülung kumi compound tsü mya chiti khang bele li. Ihsa tsü lang chatu li tsü müsa tsü li la müsa ra tsü li te li. Te kha tu kha tu ti ma te le tsü kha tu kha. Arüh kha te o bu ihsanü thsanung nung nü ate spiritual awakening a. Hiri tsü arüh ta ta li. Lasih thsa müla bu tu nü te le chanungba mah la lasih müthsa müla te chanung te lümla te mah la. Acha. Acha, acha. Ya, künyang ko. Achangka ihsa Sangtam lithro ti te riwüsohba nguchi ate tachila Tsingrangba chomang ko ihsa Yusla lithro tinü sü nguchi yale. Ta ate nührü tsü lushu la ro pümba nührünü lüpcho tsü tazo tingnü nguchi yaba. Khüdu lile. Tsüko Sangtam lithro ti te nünü yusi khürü, nü yo message khürü, hila Sangtam lithro tinü sü nguchi songyaleba, yukhya khürü mülio, atsü likhang nünü sü atsü lümlong khürü changta kong künyangnung. Ate, khütoi, ala thsari tsü limih la ihrü ate pümyaba, Assam tanung. Hiri la ta te la yuzeng khüdu kyarang pi tsüpo, i kya, kyo mükiba mii khüdu kong. Tsüko ate ihsa yo next, arüh yo yuzeng hiba ite ata to update thsaba kong nü sa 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 ro rengi kyo mükinung. Ko kyo kinü mah tsira te kang nü, arühnü yu, pajaba yuzeng la ta po. La ke ta ko tunungba. Ko ta aho, ihrünü mah ta yuzeng nü nung nü ko, tu nü khanung thanung khanung ba. Atsü khüdu, asi suro lang dini nü, lüm khatsüba khüdu. Of course, ihrü nengdang tsü ate, ihrü nguchi yar ta tu müthsa taba tsü mii mah. Ta ihrü tsü mii tu nyümong khütari mütonung nü ihrü neng mah. Ta Tsingrangba yo lümchung thsakhang la, ya, ihsa lila, ya, Dimapur la ro, Kohima la ro, tu mii müyudsirü ko, pali ro bai. Ko tsüri ti nengdang, lithro tinü, arüh nengdang, ashibülung kuba thsa khüdu, mütüm khürü la liyo pajab mii nü. Tabo, kore nang nang missionary ti tsü tsüri la yo pajab ihsa par lila ta chikati nü, tsüri khyang tsingyunü nü, kang la ya thare mükyala ronung thai. Atsü sü lümlong, atsü ihnü sü lümba la, ih dangkhidangnang yingba la, ihsa lila anyi müyang, ihsa pacheba yonung mii müta lung müzinü müyudsirünü jingde reba. Oh, oh, oh. Kiki lang roba ihrü mühachi müta ba reba. Hita thsanü lile tsüko kore lang nü ihnü Dimapur lithro te mii suggestion nü cho thingko. Tanye ate sünü yo, nü chenge nü ro ta, dang künyang reba. Ko ihnü lümba ta, especially like, Kiphire roh-i, Mokokchung roh-i, Tuensang roh-i, Dimapur, Kohima roh-i, tsüri rükula ta, lithro tinü thsaba tsüri la thsaba ngucho. Ro ihsa yo general church la lung müziba ta la, arüh language nengdang phamülinge. Tanye sürü khütari nyitsarü te tsingyu ta linung nü, arüh nengdang ya, Nagamese church roh-i, fellowship roh-i, khüdu kya tui je pajabo, nü pulong tsüri la dangkhidangnang khyücho nü thsanung. Tanye, ya müchong ti missionary ta ba ta mah ko nü, sünye sünye khingkurü nye threrü nye, ihnü thingchehba khüdu ta. Khüta tari nyi tari nguchila müthi thare khangla, Tsingrangba yo assignment khüdu ti pura ti ta. Abi yo Tsingrangba yo assignment khüdu müchako, tiki nyerünung ko bo missionary nguchinung nü rake ko. Yeah. Ta ihnü la ata challenge khüdu yo nyerba shim, ihsa shim mükonü sü, sürü appointment thsarünü, abi yo vision ba ta Tsingrangba yo calling ba ta thsathonü ta minü. kya. Ho thingba. Even days to come. Ta thsanü thsanung mah, aba ihnü yo study thsa. Lümlong tsü changtacho nengdang, khütang künyangre Tsingrangba-nü müwajüsohng, ya, nü dikehba, kukhi tsuzarü Tsingrangba-nü müwajüsohng, hila, khütoi nü hiba video thingrong, ihsa Sangtamrüti te yukya khüdu, kihchinyeba ko lithroti te yonyeba khüdu tsü. Ade tiza tashila ihsanü riwüsohba nguchi nengdang kuthsi jüba, lang papa dangkhidangnang khu troba, khütang müküp nguchi yale. Icha lagenü chünyelang missionary tsale, ro abi liba müdüm la shirütanü alümcho papa thapta thingde. Agicheba amülang nguko hi nengdang missionary tsale te sü khütang künyangre. Lithro khüdula, tsitsi müga chonu tsi jünung mii müliba suro, hajar khüdu chonu tsi jünung mii müliba suro lithro lile. Hiri nengdang ihsanü khütang lümthingnungba tsü, lithroti kukhiti nüsü hiriti la la dangkhidangnangnü athongcheh khyakang la akohnung alang lile. Atsüko ihsa apümnü tsümünga hajar khüdu, hajar anyüh, lithro khürünü palu kocho nguchi nguchinung mahkhang la kukhi khürünü sü hiriti la tsü thüre thsakhang arüh nengdang müwanung müla thsanung. Ade Sunday school azarüti nengdang te adrong te khüdu tingchehba tsü, ade ihrü pümyaba amünyi la ade kuhi lile. Hi ise hi tsü Sunday school rü nengdang ise lüp lile, adrong te khyampa lile ta ade chungnung sü müchungchehba lile. Atsü azarüti nengdang Sunday school tsü khütang adrong te lile. Ashishoti te Tsingrangba yusi yoba tenü azarü ade ai kyakyarü kih khyang tsü azadenü Christian education lanü arüh khyang zii müsusu khang la tsüri nengdang tsü khütang atsa thsanungba lile. Atsüko amülung kukhi khürünü sü hiba Sunday school hall thsanung nengdang khe adrong te khyam liro ise, hampa liro hiba hi tsü ade münguchichehba lile khürünü hila tsü tro khang la khütang atsa thsanung. Hi khunü azarüti, atsü yutsürüti ko müyutsürüti tsuzarüti apüm yorü ta nyi jüre thanyang la shibülungnü Sunday school la tsü jüre ta ade ta shila kutsü mükülüpchehcho khyanglangnü arüh amilang tu tro lile. Atsüko hiri chongcha hi tsü ro thingde khütang müsi thsanü lümthingre. Atsüko ihsa Sangtamrütinü hiba nengdang sü khürünü tsuzarü thongcheh khyakang la khütang künyangnung mah-o konü hiba yusi sü ihsa müyurüti te tsü chomüchire Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsohng.